Tag kis no kuv coj peb los mus saib txog Vajtswv yog tus uas xub nyob dua ib puas tsav yam puas yog? Vajtswv yog tus uas tsim ib puas tsav yam puas yog? Vajtswv yog ntsuj plig tiag tiag, tseem tshuav peb yam uas peb yuav saib. Tiam sis hnub no kuv coj peb los mus saib hais tias tib neeg yog neeg txhaum, koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj yuav tsum tau paub hais tias koj yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas. Qhov no yog qhov number ib os. Yog koj xav kawm zaj no meej meej, koj yuav tsum nrhiav sij hawm peb hnub uas kawm zaj no nkaus xwb es txhob muaj neeg coob coob thiab. Muaj li uas peb 40 leej xwb no ces peb kawm tau, ho coob coob li no ces kawm tsis tau lawm thiab, rau qhov kawm tsis ntxaws. Ces yog koj yuav kawm txog tus tib neeg uas yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig na, kuv xav hais no rau peb tias koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj yeej tsum yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Thov txim no kuv hais qhov no txhob nej txhob xav yam. Cov tib neeg hu tuaj kuv tias thov pab ua rooj txhawb siab txij nkawm lub neej hu ntau tshaj plaws li. Tiam sis kuv hais rau nej tias txawm kawm txij nkawm lub neej zoo npaum li cas los xij peem yog hnub no koj tuag poob ntuj tawg tag li na. Kuv mus, poj niam wb nyuam qhuav mus qhia tom Phab Mab los, thov nej txhob laiv xom no, nej txhob laiv xom na. Wb mus qhia tom Phab Mab kuv hais rau lawv tias ntau zaus peb caw cov xwb tuaj qhia txog kom kev hais lus mas hais zoo zoo rau yus tus txij tus nkawm kom rub tau nws los ua yus tug. Es peb cov niag xwb twb tsis niam txawj hais li thiab na puas yog? Nej puas ntseeg li ntawd? Peb cov xwb tsis txawj qhia li os, rau qhov tias kuv los kuv tsis txawj hais thiab. Yog yuav caw tuaj qhia uas hais lus zoo zoo es txawj txawj hais lus mas caw cov poj laib lawm. Nej sim saib mas yog poj laib tuaj nrog peb cov txiv neej no tus puav nyuag tham na, yog poj laib tham mas tib pliag lawm tag li. Puas yog li ntawd? Kuv yog no tias poj laib keej tshaj, tiam sis puas daws teeb meem? Tsis daws teeb meem. Peb nrhiav kev txawj ntse hauv ntiaj teb no los daws peb li teeb meem txij nkawm lub neej. Kuv mus koom rooj txhawb siab txij nkawm lub neej ntev kawg nkaus, ntau zaug kawg nkaus li lawm, kuv mus qhia ntau zaug kawg nkaus li lawm, tiam sis tsis daws teeb meem li. Daws thaum ntawd xwb. Cov uas kuv tu siab tshaj yog cov uas thaum tuaj koom tag lawv rov qab mus tsev lawv tseem hais tias, es koj twb mus es xwb twb qhia no ua cas koj tsis ua li no rau kuv? Tus txiv tias es koj twb mus thiab ua cas koj tsis ua no rau kuv? Haj cas muab yus cov niag lus mus sib ceg thiab. Zoo, txij nkawm lub neej zoo tshaj. Muaj ntau qhov kom kuv mus qhia txog niam txiv thiab me nyuam, kuv kuj mus qhia thiab. Kuv mus qhia txog, nim no yus laus lawm mas hmo qhua txws uas tib neeg tuag no yog lawv pheej kom kuv mus qhia hmo qhua txws. Ob, koj qhia mas lawv quaj, quaj quaj mas yus twb xav nrog lawv quaj thiab. Yus qhia mas cov tsis ntseeg tuaj mloog. Kuv mus qhia ib lub ntees mas cov lub zos ntawd cov tsis ntseeg coob xwb, cov ntseeg nyuam qhuav muaj li ib yim ob yim xwb. Mas qhia mas cov laus uas tsis tau ntseeg Vajtswv mas tuaj zaum quaj yog kawg. Tub, koj qhia tag lawv tseem tsis mloog thiab mas tag li, qhov tseeb tiag nws kuj zoo li ntawd xwb. Tiam sis qhov uas yuav daws neb li teeb meem ntau tshaj plaws yog neb ntseeg tsum yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Qhov no yog maj rau thav ib txhis thiab Vajtswv txoj lus rab prab kas ncia tias yog koj yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm nws yuav hloov koj lub neej. Xakhais yeej yog tus neeg qia dub tshaj, thiab Xakhais yeej yog tus neeg uas ntxo lawv tus tshaj, tiam sis thaum Tswv Yexus mus rau Xakhais lub neej lawm puas hloov? Yog koj neb ib nkawm niam txiv cheem tsum neb lub neej sib hlub, neb ib nkawm niam txiv cheem tsum neb lub neej zoo, kuv hais rau ntau tus thov txim peb muaj cov poj nkuaj, kuv hais rau lawv tias yog koj xav kom koj tus me poj nkuaj nyob ntev ntev tos koj tawm tom tsev lauj faj rov qab los qhia nws mus kawm Vajtswv txoj lus, ces nws tsis ntaus siab mus lwm yam li na. Vim lawv yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig ces lawv yuav nyob tos koj, tiam sis yog koj tias txhob mus kawm os, ok, kuv tsis nkag siab cov poj nkuaj nim no thiab, kawm Vajtswv txoj lus txhob mus kawm os, tiam sis mus nrog lawv dhia tsiab peb caug kav tsij mus. Koj tab tom taw tes kom nws mus rau qhov niag los lom zem na puas yog? Yog ntawd koj yuam kev, tsis muaj dab tsi pab tau koj kom koj yuav mob siab, koj lub neej yuav ruaj khov tau yog koj tsis yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Yog ntawd kev yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig koj mloog zoo os. Qhov uas koj lub neej yuav yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig, tus tib neeg uas peb hu tias yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig muaj tsib yam xwb. Ib, koj yuav tsum paub, koj yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas. Qhov ob, koj yuav tsum ntseeg tias koj yog neeg txhaum, koj pab tsis tau koj tus kheej. Qhov peb, koj yuav tsum ntseeg tias Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig theej koj lub txhoj. Qhov plaub, koj yuav tsum ntseeg tias txoj kev dim uas Vajtswv pub rau koj lawv zoo li cas. Qhov tsib, koj yuav tsum ntseeg tias thaum koj dim lawm koj yuav ua koj lub neej zoo li cas pub rau Vajtswv. Nov yog tsib yam ntawm tus tib neeg uas yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig uas koj yuav tsum muaj. Nco zoo zoo os, tsib yam xwb os. Koj cheem tsum ntseeg hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas hauv koj lub neej. Qhov ob, koj cheem tsum ntseeg tias tib neeg yog neeg zoo li cas. Qhov peb, koj yuav tsum ntseeg tias Tswv Yexus tes hauj lwm saum ntoo khaub lig zoo li cas. Qhov plaub, koj yuav tsum ntseeg hais tias txoj kev dim uas Vajtswv pub rau koj lawm zoo li cas. Ces qhov tsib, koj yuav tsum ntseeg tias tus neeg uas dim lawm ua lub neej zoo li cas. Nej sim saib Xakhais nws mog, peb kawm puas yog? Nws puas paub tias nws yog neeg txhaum? Nws yeej paub tias tsis muaj leej twg nyiam nws li. Qhov ob tuaj, nws puas paub tias Tswv Yexus yog leej twg? Ok, Tswv Yexus xwb yog tus uas yuav pab tau nws. Yog ntawd thaum nws dim lawm nws puas ua nws lub neej zoo li cas? Ua lub neej pub rau Vajtswv. Hnub no kuv thiaj xav coj peb los mus saib yam thib ob. Tag kis no yog tag kis ces kuv yuav coj peb los mus saib yam thib peb uas Tswv Yexus tes hauj lwm saum ntoo khaub lig. Ho yam thib plaub thiab yam thib tsib yog tias lwm hnub muaj tiag peb mam li rov qab tuaj kawm ua ke. Ok, nej nkag siab. Yam thib ib, ok, tag kis no peb kawm los yam thib ob tsam no, ces yam thib peb yog tag kis sawv ntxov, yam thib plaub thiab thib tsib yog lwm tiam muaj tiag peb mam tuaj kawm ua ke. No yog Hmoob cov lus Hmoob hais yog. Nej puas kam li ntawd? Nej puas kam? Yog tsis kam ces nag kis peb txuas ib hnub ntxiv thiab. Ok, Vajtswv txoj lus hnub no kuv coj peb los mus saib ua ke tias tej tsiaj qus uas Vajtswv Yawm Saub tsim mas nab ntse dua huv si. Nab thiaj nug tus poj niam ntawd hais tias, Vajtswv hais tias tsis txhob noj txhua yam txiv ntoo hauv lub vaj no tiag los? Tus poj niam thiaj teb nab tias, Wb noj tau tej txiv ntoo hauv lub vaj no huv si, tiam sis Vajtswv hais tias neb tsis txhob noj tsob txiv ntoo uas nyob hauv plawv vaj, thiab tsis txhob kov kiag li tsam ces neb tuag. Nab txawm hais rau tus poj niam ntawd tias, Neb yeej yuav tsis tuag li. Vajtswv hais li ntawd vim nws paub hais tias neb noj tsob txiv ntoo ntawd thaum twg ces neb lub qhov muag yuav pom tseeb, thaum ntawd mas neb yuav zoo ib yam li Vajtswv, yog paub qhov phem qhov zoo. Thaum tus poj niam ntawd pom tias tsob txiv ntawd ntxim noj thiab ntsia ntsoov liab siab kawg li, thiab pom hais tias tsob txiv ntoo ntxim ntshaw vim ua kom muaj tswv yim plab plaws, nws thiaj li de los noj thiab cev rau nws tus txiv, mas tus txiv kuj mus noj. Mas ob tug ob leeg lub qhov muag txawm pom tseeb tuaj, thiab ob tug xam pom tias ob tug liab qab, ob tug thiaj li muab nplooj txiv cev los xaws ua tsaus hnav. Muaj ntau tus nug kuv tias, xib hwb, ua cas ob tug ntawd tsis noj tsob txiv uas muaj txoj sia, ua cas tseem mus noj tsob txiv uas paub qhov phem qhov zoo thiab? Kuv nug koj tias yog koj nyob ntawd no koj yuav noj tsob twg thiab? Koj tsis noj xwb thiab las yog puas yog? Kuv tsis to taub cov tib neeg uas thov txim no muaj lawv cov nrog kuv ua ke ob peb leeg thiab. Hnub no kuv kuj hais rau nej tias kuv kuj tsis to taub lawv li thiab. Kuv to taub kuv zoo tshaj. Txiv mas cov uas qab qab zib kuv thiaj noj xwb na, cov qaub qaub kuv tsis noj. Tiam sis tib neeg mas nyiam noj cov qaub qaub na. Noj hnya los tseem noj, noj hnya los lawm tseem noj. Peb noj khuv txob mas ntsim cas mas yim noj yim ntsim yim noj thiab, nej saib puas yog li ntawd? Yog ntawd koj txhob yws Adas ob tug na, ok. Yog vim li cas? Vajtswv txoj lus yog peb saib ntawm Chiv Keeb tshooj 2 peb yuav pom tau tias Vajtswv txoj lus ntawd hais tias Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no tag nrho huv tib si lawm puas yog? Ces Vajtswv thiaj li ua ib lub vaj nyob rau ntawm lub vaj ntawd tis lub npe hu ua Eden. Yog koj saib phem thij pas tsu npas no no ces lub vaj ntawd nyob ntawm teb chaws Turkey phab hnub tuaj no na. Lub vaj ntawd nyob ntawm, yog niaj hnub nim no ces lub vaj ntawd mas tsis muaj lawm, nws yog hav zoov xwb. Tiam sis raws li to taub no ces raws li phem thij lus no ces nws nyob rau ntawm teb chaws Turkey phab hnub tuaj, uas yog lub uas yas heem tshaj Ararat ntawd no na. Ok, ces yog li ntawd Vajtswv thiaj li cia ob tug tib neeg ntawd los nyob hauv lub vaj ntawd los na. Qhov no kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv txoj lus muaj phau Chiv Keeb tshooj 3 os. Yog nej nyeem Vajtswv txoj lus tsis muaj tshooj 3, Chiv Keeb tsis muaj tshooj 3 mas cuag nkaus koj ua neej hauv npau suav xwb los na. Ces yog li ntawd peb pom tau tias hauv lub vaj hauv, nej mloog zoo na, nej tsaug zog los txhob ua qaj xwb os, ok, tsaug zog los tsaug tau na. Ces hauv lub vaj ntawd Vajtswv tsim tau ob tsob txiv ntoo nyob rau hauv, ib tsob yog tsob muaj txoj sia mus ib txhis, ib tsob yog tsob uas paub qhov phem qhov zoo. Ces Vajtswv hais rau Nej mloog zoo os, Vajtswv hais rau ob tug tib neeg tias, kuv pub neb noj tau 100 tsev yam txiv ntoo huv si, tshwj kiag tsob uas nyob qhov twg? Nyob hauv lub plawv vaj, tsob uas paub qhov phem qhov zoo, tsis txhob noj. Ntau tus nug tias es Vajtswv twb paub tias noj yuav tuag ua cas Vajtswv ho tsim? Xwb Ntxoov Phiab, nej muab cov uas txiv hmab kiab coj los tso tim ko ua dab tsi? Nej tso kom noj los yog tso kom saib los tso noj kom tuag? Tsis muab. Nej tso tim no noj kom ciaj yog hwj cov tsaug zog tau noj. Nej puas muab tshuaj tua nroj coj mus tso hauv tuj yees? Tsis muab. Es Vajtswv tsim tsob ntoo uas paub qhov phem qhov zoo, Vajtswv tias noj mas yuav tuag, es ua cas Vajtswv ho muab tso hauv lub plawv vaj thiab? Nej puas ntxim xav thiab? Nej cov xib hwb nyob no kuv paub nej muaj coob tus yog kuv hais qhov twg tsis yog, tsis yog lawm no thov txim na. Peb kuj tsis nkag siab li thiab. Thaum peb kawm Vajtswv txoj lus noog xib hwb los xib hwb tsuas hais tias Vajtswv tsim tsob no los rau tib neeg xaiv, saib tus tib neeg ntawd yuav xaiv yuav yuav Vajtswv los tsis mloog Vajtswv lus. Ib txhia xib hwb kuj tias Vajtswv kuj pub kom tib neeg muaj kev ywj pheej vim Vajtswv yog tus muaj kev ywj pheej. Kuv muab xav xav, kuv yog tus neeg uas nyiam xav ne puas yog? Kuv twb hais rau nej tias kuv yog hom neeg uas txawj txawj xav. Ces kuv kuj xav tias es Vajtswv twb yog hais li lawv cov xib hwb qhia no puas yog? Mas lawv qhia tias Vajtswv tsim rau tib neeg xaiv, kuv kuj xav tias yog thiab, tiam sis es Vajtswv tsim rau neeg xaiv ua cas thaum neeg xaiv lawm Vajtswv ho rau txim thiab? Puas yog li ntawd? Yog piv xam tus ntxhais no nyob qhov no na, es kuv mus tham es tus tod kuj tuaj tham thiab no, es kuv hais rau tus ntxhais tias koj yuav tau xaiv no, wb no koj yuav yuav leej twg ces koj hais kiag na. Es nyuag ntxhais ntawd hais rau kuv tias, Tshaj Sawv, kuv mas nyiam tus tod, koj mas kuv saib koj yog kuv tus nus xwb, kuv hais tias koj mas tuag lawm, koj tsis xaiv kuv. Puas hais tau? Tsis tau, rau qhov kuv tso cai nws xaiv ne puas yog? Puas yog li ntawd? Tsam no yuav tsum teb na, cov txiv neej puas yog li ntawd? Yog. Yog tias kuv tsis pub xaiv mas kuv yeej tias tag nrho txiv neej nyob hauv ntiaj teb no mas koj tsis tim ntsia ib tug, ntsia mas koj tuag na, tias yog, yog. Tiam sis ntau tus qhia tias Vajtswv cia tib neeg xaiv. Yog cia tib neeg xaiv, thaum neeg xaiv lawm ua cas ho tuag? Koj nyeem mus nyeem los thov txim na, kuv yeej ntsia tias nej cov no ib txhia yeej xav hauv lub hlwb tias zoo li Vajtswv tsis ncaj ncees rau peb lawm tsev. Puas yog li ntawd?